kaca hitam. 2 kali video adik keluar. Coba sih, coba ngidip dulu sebentar ya. Gitu. Tes hidup, kita bungkus kembali. Kita masukkan kembali ke tempatnya. Salah. Buka dalam. Ini mesin bornya kita buka juga. Mesin bor. Mesin bor Gerinda. Ini Gerinda potongnya dari Reuku, ini ampasnya dari Reuku. Reuku semua. Bagus, ternyata bagus. Keren. Kita coba dulu ya. Cobaan. Bagus. Ini untuk kuncinya. Kita buka lagi. Ini yang terakhir. Ini adalah mesin bor full dengan box dari Reuku. Nah, apakah yang terjadi? Ternyata ada pisaunya juga. Ini ada areng-arengnya juga. Ini mesin bornya. Ini penampakan, kalau nggak salah meterannya ada juga, cuman ininya ada juga. Kita cek dulu satu persatu. Salah. Waduh, ternyata salah. Boxing dulu, mudah-mudahan bagus. Oke, kita coba mesin bornya bisa maju mundur ya.
Bagus, bisa maju mundur. Ini bisa di setel juga. Oke. Sip, mantap. Kita buka lagi, kita simpan lagi karena ini mau dikirimkan paketnya. Posisinya gimana tadi? Kita pasang kembali seperti ini. Ini masuk ke sini, ke sini. Ini nggak usah dibawa. Mana ini jamnya dia? Ini mata bornya dari kita bungkus kembali dengan sengaja begitu tidak rapi karena kita nggak tahu. Oke. Nah, tangannya ada. Lupa lagi. Oke, kita masukkan lagi. Ini untuk memotong, kita masukkan lagi. Oke, kita bungkus. Walaupun begitu tidak rapi, tapi manfaat ini benar begitu. Kita bungkus kembali. Ya, mulai 1. Selesai. Hai teman-teman, terima kasih sudah menonton video kami. Semoga kita bisa bertemu lagi. Semoga bermanfaat untuk teman-teman. Dadah, assalamualaikum.